God created man to abide within him, but his desires separate him from the altar. God's initial plan was abandoned by this world. It's harder day by day to find a righteous heart, hedged by many voices. He fell into a snare and no longer reflected God's image in his life. For which is greater, the gold or the altar? The outcome of your choice defines who you will become. For which is greater, the gold or the altar? The glimmer of this world aims to break you away from God. The fateful day is coming, the Lord Jesus will return, and the world you see around you will come to an end. There is only a single way to reconcile you back to God. The altar is waiting to sanctify who you are. For which is greater, the gold or the altar? The outcome of your choice defines who you will become. For which is greater, the gold or the altar? The glimmer of this world aims to break you away from God. The glimmer of this world aims to break you away from God.
E agora, participar conosco na oração de Hogueira Santo de diferença, em preparação para o Templo de Salomão, na Brasil. A través del esfuerzo e inteligencia humana, monumentos han sido levantados y que ahora son considerados como las nuevas maravillas del mundo. La Gran Muralla China, la Estatua del Cristo Redentor en Brasil, el Coliseo Romano, el Taj Mahal y muchos otros. Todos ellos son impresionantes en su tamaño, complejidad y belleza. Pero un lugar es especial porque no es limitado por el mundo físico, el Templo de Salomón. ¿Qué hace a este lugar tan especial? Número 1. Fue diseñado por Dios. La inspiración para su construcción no vino de un arquitecto, ingeniero u otra mente brillante. Está basado en el diseño del tabernáculo, el cual el Dios de la Biblia le dio a Moisés. Número 2. Es santo. De los muchos lugares maravillosos del mundo, esta es la réplica del único lugar que Dios escogió y dijo: ahora mis ojos estarán abiertos y mis oídos atentos a la oración que se haga en este lugar, pues ahora he escogido y consagrado esta casa para que mi nombre esté allí para siempre, y mis ojos y mi corazón estarán allí todos los días. El Templo de Salomón no es solamente una construcción magnífica, su significado espiritual va mucho más allá de su belleza. Es un lugar tanto para honrar a Dios como también para ser honrado por Él. En diciembre se hará la Hoguera Santa de la Diferencia en el Templo de Salomón. Feliz a noite, pueblo de Deus, que o Espírito Santo, ao ir à noite, por do nabo, força e bendição. Nós está aqui não, junto com o e-book de Justo não, para nós realizar a oração de Justo não. Já preparar nosso coração para sobra, já domingo agora, 10 de dezembro, nós lo subirriba e altar para apresentar nos vida, representar na um sacrifício. E nós temos seguro que Deus também do nada nos contesta. E ora nos petição chega na Templo de Salomão. E lugar aí que bota mira aí riba e pantalla. E lugar bendicionar. E altar de altar não. E Templo de Salomão. Mais de 10.000 pastor não. Lotar na lugar aí para pedir Deus e diferença. E riba e altar, maneira bota mira, riba e altar também chega e petição de pueblo de Deus, e pueblo de Igreja Universal aqui na Boneiro e ronde mundo. E não, um clamor, 10.000 clamor não, para Deus fazer a diferença. E de com riba e altar de Templo de Salomão. Palavra de Deus está no book de Mateus 23, versículo 19. Bosso rombernan ciego. Bosso rombernan ciego. Qual tá mais importante? E ofrenda of. E altar que tá santificar e ofrenda. Mira a pergunta de Senhor Jesus. Qual tá mais importante? Pero para mim, Jesus está dizendo, homem não cego. Um homem cego está uma pessoa sem visão. E de sentido espiritual, uma pessoa sem visão está é pessoa que não tá mira e altar como um lugar santo, como um lugar bendicionar. É um cego
Taesunku mira e ofrenda como algo mais grande. E a ofrenda não está mais importante que o altar. Para sobra, está aí altar que está santificar e ofrenda. Pensei, é servidor de Deus. A maneira Deus a pápia de Malaquias, lomi racia diferença a trobe. Na vida dia 5 está servindo, dia 5 não está servindo. Então, servidor, persona de Deus, é visão de estar riba e altar. Riba e altar. Para sobra essa cultura que está põe riba e altar, Deus está santificar. E santificar significa separar. E não está bem a diferença. Para sobra, ora persona está põe e vida riba e altar, então está bisa Deus. Deus, está aqui minha vida. Assim como minha vida, lo que vos quer. Pensei, é testemunho não que nós cada noite aqui em oração, cada testemunho, se você reparar bom, reparar com a pessoa de testemunho não está bisa, como ela chega no altar, como ela chega riba ao altar. A chega com a vida fracassar, pero não a chega com a vida como sacrifício. E sacrifício não põe riba ao altar, com a segurança que o altar vai santificar na vida. E depois que não sobe riba ao altar, não está mira é câmbio e é diferença de na vida. Bom, escute agora o testemunho aqui. Põe roupa e atenção de testemunho aqui. Persona que chega na riba e altar da Igreja Universal, da campanha de Israel, com tipo de vida. E ela barra fora de altar com vida totalmente diferente. Põe atenção e depois nós está unidos em oração. Mijn naam is Nita Yahani. Ik kwam met mijn gezin ongeveer 17 jaar terug naar de kerk. Eerste instantie om met een familielid, omdat zij heel erg ziek was, om haar te ondersteunen. Maar mijn man ervaarde de eerste dag al iets dat voor hem zo positief was, dat hij besloot om weer te komen naar de kerk. En van toen af begonnen wij niet 1 keer, 2 keer, 3 keer, soms de hele week waren we in de kerk. Dus we begonnen regelmatig naar de kerk te komen. Ik deed eigenlijk niks wat ik in de kerk meekreeg, deed ik verder niks mee. Maar ik zag mijn man heel erg veranderen. In die zin van hij rookte heel veel, hij dronk heel veel alcohol. Maar dat allemaal veranderde binnen korte tijd. Ik denk iets van 3 maanden. Dat veranderde dat helemaal. Dat was 360 graden was hij omgedraaid. Hij was iedere dag de Bijbel aan het lezen. 's Nachts stond hij op om 2 uur, 3 uur. Dat kon ik me niet voorstellen. Maar dat gebeurde dan toen de tijd. En ik zag zoveel verandering in hem, dus ik bleef met hem komen. En mijn kinderen die groeiden op en die leerden ook heel veel in de kerk. Ik zag ze groeien en echt heel positief naar het leven kijken. En mijn man ook. En ja, hij ondersteunde me wel en zei me ook om de Bijbel te lezen. Ik ga maar kijken wat belangrijk is voor mij. Maar ja, ik besteedde geen aandacht aan. Ik deed gewoon niks wat ik hier meekreeg. En dat bleef jaren doorgaan. En op een gegeven moment werd bij onze zoon dan geconstateerd dat hij astmatisch was. En op dat ogenblik was er een campagne van Israël. Hij had meegekregen puffjes, pomp en medicatie. En binnen korte tijd was dat,
wij hebben het in Gods handen gelegd op het altaar en God heeft ons geëerd. Dus binnen kortste tijd was dat allemaal weg. Hij heeft de pomp en de medicatie nooit hoeven te gebruiken. Dus daar zagen we al dat God werkte in ons leven. Maar desondanks bleef ik doorgaan. Ik besteedde geen tijd om de Bijbel te lezen. Terwijl ik gewoon wekelijks 3 keer of meer in de kerk was. Ik had helemaal geen interesse. Ik had van huis uit, hadden wij dan de Hindoestaanse geloof. En ik had in mijn binnenste van, ik laat mij nooit dopen, want ik heb de Hindoestaanse geloof. En op een gegeven moment, ja, was ik zelf betrokken bij een auto-ongeluk, waardoor ik een whiplash had opgelopen. Waarbij ik toen heel veel medicatie kreeg, echt zware pijnstillers. Ik kon maandenlang niet werken. En ik kon niet eens voor mijn kinderen zorgen, naar school brengen. Alles deed ik, buitenschoolse activiteiten. Ik was degene die hun bracht en ging ophalen. Maar dat allemaal autorijden, dat ging allemaal niet. En toen zijn mijn man en ik weer op het altaar gegaan, maar dan individueel. We wisten niet van elkaar wat we zouden vragen aan God. Ik heb voor mijn gezondheid gevraagd, maar hij heeft ook voor mij dan voor mijn gezondheid. Dat wist ik achteraf. Alles hebben we op het altaar gelegd. En ja, op een gegeven moment was alle pijn weg. Ik heb ook daarvoor verschillende therapieën gevolgd van alles, maar niks bleek te helpen. Dus ja, op een gegeven moment, we zitten al in de kerk, eigenlijk weten we wat we moeten doen. Dus zodoende, ja, zijn we weer op het altaar gegaan en God heeft ons geëerd. Ik ben toen volkomen genezen. Ik had niks meer. Ik kon gewoon sporten. Alles wat ik voorheen niet kon doen, kon ik gewoon doen. Dus dat was voor mij, er is een God. God bestaat. En vanaf dat moment ben ik mij gaan verdiepen in God. Wie is God? Waar is God? Wat doet God voor mij? Wat wil God van mij? En daar ben ik zijn geest gaan zoeken. En heel oprecht ben ik gaan zoeken. Ik was zoekende, ik had pijn, verdriet, maar ik wilde dat niet loslaten. Omdat ik ongeveer 10 jaar voordat ik naar de kerk kwam, een dierbare van mij verloren had. Zij had zelfmoord gepleegd in ons huis. En dat heeft... Ja, dat was voor mij zo pijnlijk. Ik had zoveel pijn en verdriet. En ik had geen rust en vrede in mijn binnenste. En daarmee liep ik hier jaren in de kerk. Ik kon er niet over praten. Ik sprak met niemand daarover, ook niet met mijn man. En op een gegeven moment, door de predikingen hier in de kerk, kwam bij mij het bewustzijn van, ik moet de geest van God hebben. En daarmee gepaard moet ik alles loslaten. En daarvoor ben ik toen gaan strijden. Het was een heel moeilijke strijd voor mij, maar ik was een aantal jaren daarmee bezig. Ik kon het niet loslaten. En uiteindelijk, toen ik een besluit had genomen om dat los te laten, was heel, heel gauw dat ik de geest van God heb ontvangen. En het heeft zoveel in mijn leven gedaan. De angst, de pijn, verdriet, dat had ik allemaal niet meer. Ik kan gewoon daarover praten nu. Ik kan anderen ook adviseren daarover. Anderen vragen mij, hoe komt het? Je kan erover praten, maar dat is gewoon God die in mij werkt. En soms ook adviezen geeft om met anderen hierover te kunnen praten die hetzelfde hebben meegemaakt. En daar ben ik heel dankbaar voor. En onze leven is totaal veranderd, getransformeerd als gezin.
als onze huwelijk ook. En thuis, alles gaat heel goed. Zolang wij met God communiceren en Hem betrekken en alles wat wij doen, dan gaat ook alles goed. Want God begeleidt ons in alles. Als wij zijn geest hebben, begeleidt Hij ons. Maar wij moeten wel gehoorzaam zijn en eerlijk zijn. En dat is het belangrijkste. Wij moeten weten van wat het belangrijkste in ons leven is. En dat is natuurlijk God op de eerste plaats zetten en prioriteiten stellen. En wij hebben een gezegend leven. En daar ben ik God echt dankbaar voor. Diariamente nós fazemos esforço para fazer emijo, seja com nossa família, na nosso trabalho ou para nós mesmos. Nenhum gente gosta de fazer algo mal assim, toch? Vamos ver algum exemplo. A construção de casa depende de zona e o detalhe não necessário, dura tempo de mais ou menos 7 lunas. Coser camisa formal dura mais ou menos 1 hora e 40 minutos. A preparação de comida deliciosa, maneira por exemplo o prato tradicional aqui, dura mais ou menos 1 hora, dependendo do ingrediente que está cozinhando. Agora, vamos papia de algo que, mais que é simples, é mais significativo, para sobre é algo que nós está preparando para Deus. Esta trata de envelope, que dura mais ou menos 2 minutos para fazer. Diferente for do exemplo anterior, não me ester de roupa tempo, pero ora você preparei, você expressar a fé. Para sobre dentro, lobo pone bebida completo, para assim apresentar riba altar. E viaja aqui, lota diferente. Para sobre hora vou entregar bo mês, sem reserva, lo bem diferença de bebida. E pergunta tá difícil para vos dedicar tempo, esforço necessário para bo mês fazer para Deus? Tá momento de oração, bang papia com Deus. Ó poderoso Deus de Israel, em nome de nosso Cristo Jesus, nós está aqui nami, Senhor, unido em oração, junto com o justo nami, tata. Esnanco fora de prome momento, com nossa pápia de sacrifício riba e altar, nami, tata, tabataclá. Para sobra não tinha visão de altar. Que o altar está mais importante que qualquer coisa. E maneira cada rende que está dando testemunho, que não vai riba e altar com a vida, representando um sacrifício, Senhor, e não cambia o coração, é maneira de papo, é maneira de pensar, é visão a cambia, Jesus, para sobra, aceita raça e altar, tá
transformar, pero para subir ribe altar, mester tem sinceridade. Pensei, não está aqui não, mitata, unidem e propósito aqui, na campanha de Israel de diferença aqui, aí chega o momento de transformação, Senhor. Pensei fortalecer do na força na esnanco a subir riba e altar caba, determinar de o que diferença de subida, de sua família, na seu trabalho, na subida espiritual, saúde, matrimônio, poderoso Deus de Israel, encorajar o povo, Senhor, e assim na Igreja Universal Naboneiro, povo diferente, gente diferente, Cutabai salsabo nombre, mitata, riba e altar de Igreja Universal e parrão de mundo, Senhor, caminda nantabai, na onda nanta pone plan de pia, nantabai glorificar é o único Deus verdadeiro. Meu Senhor Jesus, e rende com ainda mitata, não tá em campanha e tá participando de oração aqui em Curaxanã, mitata. Vai Espírito Santo e toca na vida para não também buscá-lo. Senhor, fortalecer justo não. Cada nome que está aqui, mitata, de e-book de memória de justo não, fortalecer cada rende com a tuma na sério e altar. E tá recebido de altar e transformação. E se me tá pedido, e me tá chamado danque com a segurança de vitória. Em nome de Tata e o Espírito Santo. Amém e danque Jesus. Dios creó al hombre para en él habitar, pero sus deseos lo apartan del altar. El plan inicial de Dios se perdió en este mundo. Cada vez es más difícil hallar un recto corazón. Con tantas voces se dejó engañar y la imagen de Dios dejó de reflejar. ¿Cuál es mayor? El oro o el altar, la forma en que se ve define quién usted será. Amém. Qual tá é mais importante? Qual tá é mais grande? É ouro of e altar. E homem não cego mira e ofrenda como é maior. Pero é homem de visão mira e altar mais importante. Pensei, e o nome de Deus não tem medo de subir riba e altar. Ora não põe plan de pia na casa de Deus e ora não põe o ovo riba e altar. E coração de persona está llenado de gozo, paz e alegria e confiança para sobra e altar está santificar na vida. Já domingo agora, 12 de dezembro, passado manhã, outro manhã, nós também subir riba e altar e nós também poner nós vida, nosso sacrifício, nosso envelope com nós a preparar na casa com nosso sacrifício e poner riba e altar. E nós também barrar de altar, fora de altar, com segurança, com diferença, Deus está raça de nós vida. Amém? Então, já domingo agora, 7 horas de manhã, e especial não é bora de manhã, com a santa cena de diferença. Bota bom, Bini. Amém? Bem, para nós tá junto de diferença. Cai Indústria Pariba, número 32. Nós está guardado. Feliz a noite. Deus bendicionar você, até dia domingo.
la forma en que se ve define quién usted será. ¿Cuál es mayor, el oro o el altar? Mundo está separado en diferentes clases, costumbres y género. Pero en realidad, Curiba Mundo tiene solamente dos grupos. Esnan que te sirve Dios y esnan que no te sirve. Dios siempre quiere viva con ser humano. Na comienzamiento de creación, estaba atacando con Adán y Eva, den el hofi, den aire fresco de día. Pero nan alaga de sirve é altísimo para servir nan mes. E de aí a nascer ture caos que nós mira awe instalar riba o planeta aqui. Doch, o Criador não abandona o plano inicial de viva com sua criação. Desde a liberação de Yunan de Israel fora de Egipto, ela dona ordem na seu servidor Moisés para construir tabernáculo dentro do deserto. Visa a Yunan de Israel para tomar ofrenda para mim. For de cada homem que está dando, for de a vontade de seu coração, boso mester toma minha ofrenda. E Laganan traja santuário para mim queda viva mei dinam. Reparar que o lugar santo aqui nasce diretamente de a vontade de Deus, dita junto com o ser humano. Anos depois, surge dentro do servidor David a ideia de edificar templo para o Altíssimo. Não templo movível mais, sino lugar de caráter permanente que o seu Salomão lo construiu. Lugar que de seu arquitecto é próprio Deus, que especifica cada detalhe de obra grandiosa aqui. Viaje más mostrando su gran deseo de viva con su pueblo. Na fin de su construcción, su gloria llena el templo. Ahora mi huevo lo está abri y mi oreja atento na oración así en el lugar aquí. Pa sobra ahora, mi escoge y consagra el casa aquí para mi nombre porta allanan para siempre. Doch, mas que Dios está cerca, el pueblo estaba siguiendo de insistiendo na sirvinan mes deseonan y cosechando fruta nan marga y dan decisionan. Siglo nan a pasa y no está delante el mesmo realidad. Un mundo separado entre estan que ta sirvi Dios y estan que ta sirvinan mes y el capricho nan de vida aquí. Gente nan bashi e sem paz, que não está satisfazendo mesmo com nada, e aí surge a diferença. Hoje em dia, Deus não quer viver junto com o ser humano mais, sino den estão quem não culpa, alma e espírito está completamente entregado na Che e disposto para servir. É beleza visível no templo de Salomão, que o próprio Deus a desenha, tem mesmo que esta desenha den vida de estan que está entregando mes 100% na che riba altar. É que receber Espírito Santo está passando a viva vida diferente, para sobre esta vida o próprio templo de Deus Criador riba e terra aqui. Todo o caos que estava a existir para mim está dando lugar na glória de Deus que está llena sua vida completamente. Aqui não lobo mira testemunho não vivo de que se tem uma diferença entre um que está priorizar Espírito Santo e um que não.